Salam serakup, nama berita semua kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 4 lemai begulai enggau aku Setiu Dawi. Kita terus ngagai isi berita. Penerima dua dos tuchuk vaksin COVID-19 dipelabaka dikemendar meraka negeri lalu dijangka ulih mega ke menua luar. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madah pekara nya deka diputuska ba Aum Kaunsil Pengelikun Menua MKN. Kelimpah ari nya perintah deka berunding enggau sekeda menua berundingka sentang rayat Malaysia ke udah divaksin ngambika ulih bejalai ngelawa ke menua nya. Kalau begitu saya dah bincang dalam mesyuarat Majlis Keselamatan Negara berkenaan dengan vaksin dan COVID ni, kita nak memutuskan kalaulah begitu siapa yang sudah dapat dua suntikan, mereka boleh pergi rentas negeri, rentas daerah tu atau bahagian tu sudah biasa. Ku iya madah tu ukai inisiatif tang peransang ngagai mensia mayuh ngambika deka divaksin. Ukai semina dalam menua tang kitai udah ngepunka aum enggau sekeda menua luar laban bagi sida ti udah tuchuk dua dos vaksin deka diberi siti setepikit lalu ulih mindah kin kia. Iya mansutka jaku nya maya nyaut timbal sesi Balai Rayat Wawasan Kemakmuran Bersama 2030 di Kuching maya Hari Empat. Tiga komiti kereja ba baruh Kaunsil Khas Sempekat Malaysia 1963 MA63 deka bejuraika riput sereta perambu ke diaum ba renggat komiti ba minggu baru. Tiga komiti nya nyerangkung Komiti Kereja Sekaban, Komiti Kereja Pengelikun Negeri Sabah enggau Sarawak sereta Komiti Kereja Sosioekonomi. Ini tiga jawatankuasa yang telah pun dibentuk yang bertujuan untuk mengesyorkan pada Majlis Khas MA63 berhubung dengan rancangan penyelesaian isu-isu spesifik yang berkaitan dengan perundangan bagi rakan sekutu, keselamatan negeri dan sosioekonomi selaras dengan hak-hak Sabah dan Sarawak dalam kerangka perundangan negara. Bisi sekeda perambu ti ngaul pengawa ngubah Perlembagaan Persekutuan senentang hak Sabah enggau Sarawak ke udah diperatika silik Komiti Kereja Sekaban. Berebak enggau nya pekara bekaul enggau pekara imigresen, rejister menua, matau garis entara menua, peranak menua luar datai nadai pemendar enggau penama peranak menua luar nadai pemendar ke dalam zon ekonomi eksklusif udah diaum Komiti Kereja Pengelikun Sabah enggau Sarawak. Nangkan ke nya, pekara bekaul pemansang sosioekonomi Sarawak baka isu penyeranta, infrastruktur jalai alun, pengerai, bungkur internet sereta telekomunikasyen, cas sereta suwa tanah ba baruh Ordinan Tanah Sarawak. Tu nyengkaum pemeri khas ngagai Sarawak ba baruh pekara 112 D Perlembagaan Persekutuan ke mega udah diaum Komiti Kereja Sosioekonomi. Saya menaruh harapan yang tinggi agar isu-isu yang berbangkit akan dapat diselesaikan dengan cara yang terbaik. Kerana jiwa dan semangat saya memanglah kuat untuk orang Sarawak ini. Dan dengan itu hubungan antara kerajaan persekutuan dan juga kerajaan Sarawak akan kekal kukuh dan insya-Allah akan terus bertambah akrab. Kesemuanya tidak lain dan tidak bukan untuk kepentingan rakyat kesemuanya. Perintah Besai deka bersedia nguna mayuh belanja nyelamat ke nyawa rakyat enggau ekonomi menua lebih agi dalam timpuh napi pengelekai igi penyakit COVID-19. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madah ke perintah napi bemar ke berat ketegal penyakit nya ke ngeruga nyawa rakyat enggau ekonomi. Ku iya madah perintah nguna belanja besai kena meli ubat, nentuka katil sepital chukup sereta nambahka penyampau lutur enggau misi. Iya mansutka jaku nya lebuh ngulu program betemu enggau peranak Samarahan ba Institut Pendidikan Guru Kampus Tun Abdul Razak maya Hari Lima. Tambah Muhyiddin, perintah udah mesan mayuh bekal vaksin ke mai tuju ngemeratka nyawa rayat. Berebak enggau nya, iya puas ati meda pejalai program betuchuk vaksin ba Sarawak sereta besemaya minta Opis Menteri Pengerai nganjung mayuh agi bekal vaksin COVID-19 ke negeri tu. Berita bukai. Malaysia meski terus bejejaga napi risiko enti sema penyarut pengawa dagang majak nyadi entara Amerika Syarikat enggau China. Taja pen menua bulih penguntung ari pengawa dagang luar berindik ari penumbuh ekonomi dagang dunya ke pulai manah. Pengawa dagang Malaysia ke mayuh macham penatai mantu ngurangka bekau penyarut pengawa dagang entara kededua ekonomi besai dunya nya. Terang iya sekeda menua ba rantau tu mandangka tikas pemansang ke bebida ti ngujungka tusah deka meri banding. Nya nyengkaum penuduk ekonomi Malaysia ti dibanding enggau menua ASEAN ke bukai. Beduduk enggau nya Ketuai Pengawa Pansik MIDF, Imran Yusuf madahka dunya patut melabaka perang pengawa dagang AS-China enda ngetu dalam timpuh ke pandak. Taja pan Joe Biden udah dichiri nyadi Presiden AS ke baru. Kelimpah ari nya penyarut ke nyadi nya mega deka meri empas ngagai Malaysia. Nya alai siti chara mutarka penanggul nya mesti digaga awakka menua bulih penguntung ari perang dagang ke nyadi nya. Ambika chunto matak pemeranak puku ari kompeni ke deka bejalaika mayuh macham pengawa ke ulih mai penguntung. Semina orang Sarawak ke lebih nemu sentang negeri Sarawak. Nya alai rayat Sarawak mesti nyaga Sarawak enggau memanah. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg ngarap Perintah Besai deka meri sukung dalam ngemansangka negeri Sarawak. Iya mega ngarap ngambika kerejasama enggau Semenanjung tetap teguh. Bukan senang menjadi ketua negara dalam sudut pemerintahan kerana kita hendaklah menjaga rakan-rakan kita yang lain. Ia seumpama sebuah keluarga yang besar. Dan yang amat berhormat adalah ketua keluarga yang besar bernama Malaysia. Dan keluarga ini sudah tentu mempunyai anak pinak, extended family. Dan terpaksalah cuba hendak memberikan apa dikehendaki oleh anak pinak ini. Termasuklah extended family. Sebuah perintah ti tegap endang diguna amat dalam timpuh pengelekai igi penyakit COVID-19. Nya alai Gabungan Parti Sarawak, GPS, seruran meri sukung penuh ngagai Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin. Peranak di Telang Usan, Marudi, Beluru enggau Subis dilalau ngambika enda mindah ke Miri, Bintulu tauka kanan zon mirah enti sema nadai pekara bebatang. Lalu sida ke mindah ketegal pekara bebatang nya mesti minta permit polis ari balai polis ke bedampih. Menteri ke bisi tanggungpengawa ba dalam Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Pelilih JPBB Miri Dato Lee Kim Shin minta Chairman JPBB Miri ke mega Pemangku Residen Pelilih Miri Abdul Aziz Mohamad Yusup ngerah Komiti Pengatur Penusah Ngenyit bandur nya nyikap raban penerit atur sida tebal agi raban polis komuniti. Tuju nya dikena nentuka peranak ngasika standard atur pengawa SOP ke ulih mantu nagang pengelekai COVID-19. Beduduk enggau nya, Koli madah agi, iya udah betelefon sereta baum enggau tetiap kaban Kunsil Negeri di Pelilih Miri minta saup sida ngelalau peranak ngurangka pemindah antara kandang menua ba Miri. Terang Lee, gerah nya dikeluarka berindik ari penambah kes positif COVID-19 ti dirikutka ba Miri apin lama ke udah. Iya mansutka jaku nya nengah siti penerang ti dikeluarka JPBB Miri maya Hari Empat. Sebuah bansal endur nyual bawah baru disadang deka digaga dikena nyeliahka penyekut trafik ba Pasar Lama Mukah. Ke Wali Kota Kaunsil Kandang Menua Dalat Mukah MDDM Kadir Jamil madah, bansal buah nya ulih endur lebih 20 iku pedaja tetap bejual ba palan suah dilawa mensia mayuh baka Pasar Basah enggau Pasar Tamu Mukah. Taba numbuhka bansa nya besepiak enggau kios kasut tauka stesyen bas lama. Nya siti ari projek ba baruh Projek Transformasyen Menua Pesisir RTP ba baruh Kaban Kunsil Negeri Telian, Yussibnosh Balo beungkus 200,000 ringgit. Penumbuh bansa nya mega dikena nyendiaka palan ke lebih besai ungkup pengelantang pedaja sereta mensia mayuh ke datai bebelika buah. Iya masuk ke jaku nya lebuh nemuai ke taba projek maya Hari Empat. Naka diatu palan lama napi penanggul trafik ke sekut laban mayuh entukar ngetu ba endur nya. Naka tu aja dulu berita Iban TVS pukul 4. Mayuh macham program boleh dipeda kita ba TVS ninting hari. Seruran jaga pengerai enggau pengelikun diri enda ngira dini alai kita diau. Aku Setiu Dawi madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.